Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfianinngaanniit futsalimi unammisaqattaarneq KNI Cup malinnaaffigalugu maanna aallarteqqippugut. Malinnaaffigilikkavut tassaapput uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqartussat Nagdlunguaq hold 2 unammissavaat tungujortunik kiatillit I-69 hold 1, uanilu unamminermi aqqutisuusussat Malakias Jakobsen aamma John Møller maanna makitsisitsilerput. Kikkut aallarteqqaartuussanersut imaluunniit arsarfimmi sumi inissisimassanersut makitsissutigereermatigit tassa unammineq erniinnaq aallartissinnaanngussaaq. Aajukua Nagdlunguaq hold 2-isa arsartui Milo Mathiassen ullumikkut siusinnerusukkut unammisaqattaartoqarnerani unammeqataanngereersoq, tassa ippassaq toqqaannartumik allagartumik aapaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna ullumikkut unamminermi siullermi unammeqataasinnaatitaanngitsoq uani unamminermi peqataassaaq. Aajukulu I-69-ermiut arsartui Aqqalunnguaq Jensen taanna uani unamminermi normu 18-imik kiateqassaaq, taavalu ullumi unamminermi siullermisuut Markus Jensen målimiittuussaaq. Unamminermi aamma tassani Markus Jensen siuaqataallattaasarpoq, kisianni unamminermi tassani aamma takuarput tamanna mianersorfissartaqartoq. Takussavarput uani unamminermi sassaqattaarumaarnersoq. Nagdlunguaq uani unamminermi siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Gabriel Petersen maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Dommeri Malakias Jakobsen siggarmat unammineq aallartippoq. Milo Mathiassen paatsooqatigiinnikkut I-69 arsaq tiguaat aammalu ingerlaannartumik arsaarneqarlutik. Jakob Weberip siumut arpatassiissutigisaa Markus Jensenip siulliuffigivaa, arsap peeriarnerani arsartut ilaata isigaa immaqa eqqusungarsimallugu takanna ippigisaqatsiarpoq, kisianni annerusumiugunanngitsoq. Milo Mathiassen maannakkut Jakob Weberimut, Jakob Weberip Nukannguaq Petersenimut. Gabriel Petersen naliminilli toqaangaqarani. Taamaattumik målip saavaninngaanniit Markus Jensenip maannakkut siumoorpaa, tunniuteriagaali aamma toqaarsivallaanngilaq, Ulloriaq Møllerip inormagu isuaninngaanniit maannakkut Aputsiaq Jakobsen aallartitsereersoq maannakkut I-69 arsamik ingerlatsivoq. Ulloriaq Møller periarfissarsiorpoq arsaarneqarlunili. Una uani unamminermi pissanganariaannaapput, kisianni aamma oqaatigisinnaavarput Nagdlunguakkut hold 1-inut aamma akersuutingaatsiarnikuupput. Unammineq naammassilluni 4-4-rlutik ila. Aap, isertitsinissamut. Aammalu isertitsillutik periarfissaq takkuppoq. I-69. Kiap isertinneraa qanoq allanneqassanerpoq, aajuna arriisinnerani takussavarput. Miilu Mannarsip tunniussaa Aputsiaq Jakobsenip arsartigulluannginnamiuk aamma Miilu Mathiassenip. Angumerinngitsooqqalaarpaa, Ulloriaq Møller isertitsisuusutut uani unamminermi nalunaarutigineqarpallappoq. Minutsit marluk ingerlareeginnartut tassa I-69 hold 1 ataaseraarpoq. Tassa oqaatsikkaluunnaanngilakka uku Nagdlunguarmiut favoritituut taassallugit aamma pissusissamisoorunarpoq taanna unammersuarneq qanoq ilusinikkiartornera aallaavigalugu. Taamaattumik hold 1-ertaminnut taakkuugami aamma unammillerluarsinnaasut. Taamaallutik Massakkut I-69-ikkut siuarput. Minutsit pingasungajaat ingerlareersut. Aamma tassa aatsaat isiginnaartunut ilisimatitsissutigeqqilaarsinnaavarput, unamminerni malittarisassat allannguallatsilaarlugit peqataasut isumasioreerlugit aaqqinneqarpoq. Unamminerit aallarniutaasut ingerlanneranni arsaq aningaangat nalunaaqutaq unitsinngikkallaalaartarlugu. Ui. Ingerlasoqassasoq. I-69-iminngaanneersoq Ole Karl Jensen isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnarpoq, tassa nalunaaqutaq unitseqattaarnagu arsaq anigaluaraangat pisoqartarmat, taamaattumik aamma malunnartorujussuuvoq, piffissaq ingerlalertortartorujussuuvoq, taamatut pisoqarnerani dommerit ikikkamik paarlatsissaqarpiaratik ukua pingasuinnaallutik unamminerpaaluit aqutsisuuffigivaat John Møllerip, Malakias Jakobsenip aamma Frederik Sandgrenip. Taamaattumik dommerit kissaateqarnerat najoqqutaaralugu taamatut aaqqiisoqarpoq. Aqaguli unnukkut inissinniunnerni unammisoqalerpat nalunaapput malittarisassat najoqqutaaqqissaarlugit unamminerit ingerlanneqarumaartut ilisimatitsissutigineqarpoq. Kasper Sivertsenip kingumukanneq tunniutereeraa maannakkut Atti Frederiksenip siumut tunniuteriaraa akunnattoortitsigaluinnaqqissaarpoq. Aputsiaq Petersen periarfissarsiorpoq Niels Thomsenimut tunniullugu. Niels Thomsen. Aqissiaq Gabrielsen. Milu Manners Flyp arsaq anisikkaa sinaatungaaninngaanniit. Arsamik aallartitsissapput. Minutsit tallimat, tallimangajaat ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu. Milu Manners Flyp periarfissarsiorpoq. Iserteriarlugu aamma ajunngivissumik isimmikkaluarpaa Aputsiaq Jakobsenilli. Patillugu anisikkaa aajuna arriillisinnera takuarput ajunngivissumik inissikkaluarpaa. Minutsit tallimat ingerlareersut suli Nagdlunguakkut chanceqanngillat imatut måleriarnissamik periarfissanippianngillat. Aamma oqarsinnaavoq I-69-ikkut aallartilluarnerusut. Tassa ippassaq I-69 pointit pingasunik pissarsinikuuvoq. Tassa ippassaq unnukkut Qaanaarmiut QSC ajugaaffigigamikku taamaalillutik pointit pingasunik pissarsinikuupput. Kasper Sivertsen arsaq pigiinnarlugu. I-69 periarfissarsiorpoq. Aammalu Nukannguaq Petersenimit arsaarneqarlutik. Nukannguaq Petersen iserteriakkani iluatsinnagu. Thomas Geisler periarfissarsiorpoq. Kasper Sivertsenip siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguup hold 2 maannakkut arsamik aallartitsereerluni tunioraannermik ingerlatseqqilerpoq. Niels Thomsen. Arpatassillualaavikkaluarpaa. Kasper Sivertsen. Arsaq maannakkut ingerlassivoq. Ulloriaq Møllerimut tunniullugu. Ullorissap tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Miilu Mathiassen periarfissarsiorniartoq siulliuffigineqarpoq. Suli periarfissaqarput. Niels Thomsenip isimmillualaavikkaluarpaa målillu uniorlugit. Markus Jensen siumut tunniussisoq kia siulliuffigissanerpaa. I-69-ermiut arsartuisa ilaat Kaaleaq Mathiassen eqqusungarsinnarlugu sinaatungaanut animmat maannakkut Miilu Mathiassen siumoorivoq. Nagdlunguaq akulloqquteriarlugu Miilu Nagdlunguakkut arsaq tigoqqippaa. Nukannguaq. Nukannguaq Petersen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni taamaasillutik unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Assersuisut inissilluannginnerat atorluarlugu isertippaa. Nagdlunguakkut periarfissatuartik uani unamminermi isertippaat. Illuatungaanili I-69 ataasiaannaratik periarfissaqarnikuullutik ataaseraaqqapput. Ole Brønlundip arsartuni oqaluuppaluppai ulapippallaarnersaaqullugit. Aamma ulapippallaarnermi arsaq pisariaqanngitsumik annaasaqattaarneqalersinnaasarami taamaattumik arsartuni oqaluuppaluppai eqqissisimakannernerusumik arsamik ingerlatsissasut. I-69 periarfissarsiorpoq Aputsiaq. Malit isersimasinnaasut nalinginnaasumik inissisimasuuppata tusaanngitsuugassaraluarput taamaalilluta tusaasarpugut nipitunngikkaluamik illuatungaani oqaluuttut allaat tusaasinnaasarlugit. Suu. Miilu Mannarsi, Mikkel Mannarsi Fly. Periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngitsoorsoq maannakkut. Nagdlunguaq hold to arsamik ingerlatsivoq, Aqissiaq Gabrielsen, Jan Jensenimut, Jan Jensen illuanut saallugu alaavissoraluarpoq. I-69-ermiunillu arsaq sinaata tungaanut anisinneqarmat maannakkut. Nukannguaq akiuulluarnermigut sinaanut Aqissiaq Gabrielsen. Markus Jensenip siumut. Tunniuppaa Niklas Pedersenimut, Niklasip iluatsinngikkaa maannakkut Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Jan Jensenip Gabriel Petersenimut tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Nalunaaqutaq unitsillatsiarneqalaallarpoq. Inissisimanernikkut kukkuluttortoqarmat taamaasillutik I-69-ermiut arsamik aallartitsisanngortinneqarput. I-69 periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaninngaanniit maannakkut aallartinneqarpoq, minutsit 10 sinnerlugit maanna unammisoqareerpoq. Normiinnarlugu Gabriel Petersen misiliigaluarpoq. I-69-ikkut hold et, hold to-nilu aamma malunnangaatsiarpoq unammersuarneq aallartimmalli. Uku taktiskinut tunngasut aamma arsaqarani arpannerit taakku takussaavallaanngitsut, taamaattumik chancerpassuit pilersinneqarneq ajorput. Taanna immaqa aqagumut aaqqitassat ilagissagunarsivaat. Qilaaq attunngilaalaarlugu siumoorneqareersoq. Aqissiaq. Aqissiaq Gabrielsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Sinaatungaanut arsaq animmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Aputsiaq Petersen maannakkut iserpoq, Aqissiaq Gabrielsen anigallalaartoq. Nagdlunguaq. Niels Thomsen, måleriarnissaminut piareersartoq. Aamma iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa arsaq sinaatungaanut animmat. I-69 arsaq maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Kasper Sivertsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Kasper Kasper Sivertsenimik arsaarneqarlutik aammalu tunniullugu. Ulloriaq Møllerip tunniussaa. Aammalu aana isertitseriarnissamut periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa Ulloriaq Møllerip. Assa. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Qeqqanoorneqartoq tikissimaneqanngilluni. Naa, soorunami ugguarpoq paasinartumik. Tassa Peter Siegstadip qeqqanooraa periarfissangaatsiamik pilersitigaluarpoq. Niels Thomsen. Minutsit 13-it inulaarlugit. Målimi ataatsimut. Ingerlasoqareersoq Jan Jensen maannakkut isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq. Qeqqanooraluarpaa iluatsinnaguli. Thomas Geisler maannakkut periarfissarsiorpoq iliminilli tunisaqarani. Målimi ataatsimi ajorsassutiginiarunikku sininngitsuussutigissagunnarsivaa. Chancerujorujussuaq taama annertutigisoq isertariaqaraluarami aamma. Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Jakob Weberimut, Jakob Weber suli periarfissarsiorniarsarigaluarpoq. I-69-ermiunilli arsaq anisinneqarpoq. Nagdlunguakkut periarfissarsiorput, Niels Thomsen arsaarneqarlutillu. Matti Frederiksen maannakkut periarfissarsiorpoq arsarlu iluatsinnagu. Aajuna periarfissarujussuaq takkukkaluartoq aatsaaginnaq arriillisinnerani takulaarparput. Aajuna tikissimaneqanngivilluni. Arsaq naqqatigut eqqorpallaarunarlugu qummuinnaaviallarpoq. Tassa takinersartik. Thomas Geisler. Taakku siorna tungaanut inissitseriarlugu misilikkaluarpaat. Miilu Mathiassen periarfissarsioraluarpoq. Thomas Geisler maannakkut. Kingumukanneq Kasper Sivertsenimut tunniullugu Atti Frederiksen. Aqissiaq Gabrielsen. Iluatsinngeqqalaarpaat Aqissiap. Aqissiaq. Iluatsinngeqqalaaraa Kasper Sivertsen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Tunisassaqannginnami arsaq taamaalilluni isimmiinnarallarpaa. Massakkut tukerneqallattaalerpoq. Arsarneq aamma sukkatseqqaammat massakkut. Suu tamarmik naligiinnerminni isertitserusoqigamik ulapinnertaqallattaagami minutsit sisamat sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Taama naligiitsiginissaat uanga ilimagivallaanngikkaluarakku. Taamaattoq maanna muminnissap qanilliartornerani naligiittupilorujussuullutik unammipput tamarmik ataaseraarput. Minutsilu ataaseq oqaloqatigiilaarnissamik noqqaasoqarmat team timeout maannakkut aallartippoq. Ole Brønlund takanna arsartuminut nassuiaavoq una team timeout aallartitsinnagu qanoq eqqarsarsimanerminik arsartuminut nassuiaateqarluni. I-69-ikkut chanceqarlattaagaluarput periarfissanittaqattaarlutik pigaluarput. Illuatungaani aamma N-48-kkut aamma periarfissanittaraluarlutik kisianni målinut qanillerpianngitsoorlutik arsaarneqartaqattaarput. Massakkut qularnanngilaq Ole kissaateqassasoq arsartuminut. Immaqa arsaq ingerlaartinnerullugu sukkanerusumik. Aputsiaq Jakobsenip Aqissiaq Gabrielsenimut, Gabriel Petersen. Iluatsinnagu. Naa. Aamma asaatikasik tutisoorlugu. Atti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Nukannguaq Petersenili eqqusungarsinnarlugu arsaq animmat. Teqeqquaninngaanniit I-69 hold 1 arsamik aallartiussanngorpoq, Kaaleeraq Mathiassen aallartitsereersoq, Miilu Mannarsik kingumut Kasper Sivertsenimut, Kasper Sivertsenip iluatsinngikkaa Aputsiaq Jakobsenip Nukannguaq Petersenimut, Aqissiaq Gabrielsen. Nukannguaq Kaapamut. Gabriel Petersen periarfissarsinialluinnaqqissaarpoq. Mannarsi. Aqissiaq Gabrielsenip kingulliulluni arsaq attormagu. I-69 qeqqanut tunniusseriarnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Nukannguaq Petersen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aqissiaq Gabrielsenimut tunniullugu. Taannali Markus Jensenimit asserneqarpoq. Aamma isertillugu, isertitami aappassaa Nukannguaq Petersen. Nallunnguakkut siuartillugit. Aajuna arriilli sinnera takussavarput målmandimut takujuminaakkami. Assersuisut avaqqutilaannguarlugit taamaalillugit isertippaa. Nallunnguaq 2, målscorer, isertitsisuuvoq nummer 7, Nukannguaq Petersen. Kaaleeraq Mathiassen periarfissarsiorpoq. Kusanavissumik arsaq unitsikkaluarpaa. Markus Jensen siuaqataalluni maannakkut arsaateqataavoq. Kisianni taava tassa sillimaqqissaartariaqassapput arsaq Nallunnguarmiut tigoritaassagaluarpassuk. Ungasianinngaanniit isertitseriarfigineqassannginnamik. Nukannguaq Petersenip arsaq anisikkaa. Maannakkut I-69 hold 1 sinaatungaaninngaanniit aallartittussanngorpoq. Minutsit marluk amigaataapput muminnissamut. Tallimanik arsaq attorsimagunarmagu Nallunnguaq frisparkertinneqareersoq maannakkut. Markus Jensen målmandiunini puujutallakkunarlugu utivinngitsooralugu. N-48-kkut nilliammata målmandeqanngilaq. Markusi utipallappoq. Niklas Pedersenip iluatsinngikkaa maannakkut Nallunnguaq hold 2 arsamik ingerlatsivoq Niels Thomsen. Miilu Mathiasenimut. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat amigaataapput muminnissamut. Nallunnguaq marloraaqqalluni siuaqqalaarpoq. Nallunnguup isertitaa tamarmik Nukannguaq Petersenimit isertinneqarput. Minutsi ataaseq ataallugu amigaataasoq Nallunnguakkut saassussipput. Periarfissarsiorpoq. I-69 periarfissarsipput. Ulloriaq Møller. Iliminilli toqaangaqanngitsumik isimmissigaluarmat Nallunnguaq sukkasuumik saassussinissaminut periarfissarsigaluarpoq. Jan Jensenili tunoqqullugu tunniusseriartoqarmat I-69 sinaatungaaninngaanniit aallartitsivoq. Sekundit 25 amigaataapput muminnissap tungaanut. Aana isertitseriarnissaanut periarfissaq aamma iluatsinngitsoorlugu. Susoqarpiarnerpoq. I-69-ikkut. Jan Jensenip arsaq iluatsikkaluarpaa. Soorluuna sungaartumik nittaavigineqarsinnaagaluartoq. Sinaanut sakkortuumik peeramiuk. Suu. Dommeri eqqugajallugu. Timersortartorpalaannginnami taamatut iliuuseqarneq. Sinaatungaaninngaanniit sekundiat ataasiinnanngorpoq. Arsaq immaqa annerpaamik immaqa iserteriarneqarsinnaavoq. Tunniunnissaaluunniit angumaarneqarsinnaagunanngilaq tassalu mumipput. Muminnermi Nagdlunguarmiut marloraarput, I-69 hold 1 maannamut ataaseraartoq. Mumereerlutik, muminnermi oqaluutereerlutik aallartilerpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.